إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parfwa, ser frer, pou nou konpran sertenn etap dan lavi, nou bizin esey met nou dan lapo sa lot dimoun la. Malgre ki nou pa pou kapav ariv li a 100%. Me selman, tan ki nou enn tiers personn, nou pou zis gete. Esey met nou pou kelke minit dan so lapo. Fer evennman la pas lor nou. Kifer nou pe dir sa? Sirtou pou nou bann frer, li pe vinn enn kiksoz tro kouran. Nou gete kan nou al namaz zanaza, nou koze riye normal. Ki diferans ena kan mo'nn al asiste enn mayat avek kan mo'nn zwenn enn dimoun lor kwin sime? Nek dir mwa ki diferans ena dan nou dialog? Parey, frer. Ki diferans ena dan nou konversasion kan pe anter li, nou pe debout, nou pe atann, avek kan nou zwenn enn dimoun lor sime? Nou konversasion parey, non? Kifer? Parski mo pa pe resi konpran lanvergir, linportans de mo prezans anver sa personn ki Allah inn fer li mor dan mo prezans. Mo pa pe konpran, ha? Mo pran li normal, mwa. Kone konbien mayat mo'nn ale? Ok, lerla. Me mo'nn asiste, wi, lerla. Nou pa pe koz kote madam la, hein? Sa nou avoy li dan footnote. Parski demann pou so bon garson, pou so bon tifi, dan mayat mem ki li mete li. Pa bliye mwa sa ki mo ti dir ou lot fwa la la, pou mo garson la. An dan mayat ki to vinn dir bann la. Nou pa pe resi rant dan soufrans sa dimoun la, frer. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan Ja'far radiyallahu anhu finn mor, li dir avek so bann madam, "Prepar manze pou lafami Ja'far." Sa ki dinn inn ansegn nou. Parski li dan enn moman difisil la, wi, non? Nou bizin fasilit li. Nou ki nou fer, nou? Reste nou manze, apre to ale. E pa twa ki propriyeter lakaz. Kouma to kapav dir mwa reste manze twa? Pa twa ki propriyeter lakaz. Parski dan sa moman la, nou pa pe rod rant dan lapo dimoun la. Li dan soufrans la. Ser frer, lemond ghaib vedir enn fwa ki nou rant dan kabar, se enn lemond ki nou pa pou kapav imazinn li. Parski pena personn ki'nn ale, inn retourne, inn rakont nou kouma li ete. Donk nou oblize kontant nou zis avek sa ki Allah ek so profet inn dir nou. Apartir de la, met enn kabar devan nou. Premie kiksoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman sadaqa, li diminn saler ki ena dan kabar. An dot mo, de baz, Enn kabal, ou kan ou pe get li, ou kapav kone nou dan liver la, me selman fer so andan la. Kouma sa dimoun la pe desann la, li pe desann dan sa saler la, la. Apar si li ti pe donn boukou sadaka, sa dimini saler ki pe atann li dan so kabar. Pankor poz li kestion la, hein? Pankor poz li kestion la. Sa zeneral, sa pou tou dimoun sa. Kabar, se enn kiksoz ki so. Se pa bazan lor nou, abe kamarad, bann la dan pei dezer, mwa, mo dan Pol Nor, Pol Sid. Non, sa la pa rantre la. To pe rant dan lemond barzakh la. Se zis sadaka ki pou dimini saler ki ena ladan. Donk, de la, aster mwa, mo al gete kantite sadaka mo pe done, afin ki sa dimini saler ki, e nou dir bien, pankor poz kestion la, frer. Deziem, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, kabar sertennman se enn plas ki nwar, obskir, ou pa trouv nanye. Exsepte Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan avoy benediksion lor enn kabar. Vedir tou kabar nwar. Enn, li so, deziem fer nwar. Trwaziem, ser frer, nou get anter enn dimoun, nou. Avan poz li kestion, ninport ki dimoun, later ser nou tou, nou kot vinn enn lor lot, answit li larg nou. Tou dimoun sa. Pankor poz kestion la, hein? Tou dimoun kan rant dan kabar, pou li repran, li kone li dan so kabar, later ser zot tou. Kone a ki pwin mo pe dir ou ser zot tou, mem enn zanfan. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe anter enn zanfan. Li get so bann konpagnon, li dir, si ti ena enn kikenn ki sape avek sa sere la, sa zanfan la ti pou sape, me later pou ser li la. Frer, tou dimoun later pou ser zot. Li pa enn zar de pinision, li. Me selman pou dimoun la, se kan li sere large ki so rouh rant andan li, laster li pran. Li trouv li dan lemond barzakh. Kouma mo dir ou, nou pou bizin kontant nou zis avek sa ki Allah ek so profet inn dir nou. Etap la, li koumsa, frer. Se la ki kan li pran konsians, li gete, li trouv de anz pe vinn ver li. La sa. Kifer mo pe dir ou sa? Parski dwa ki kontigne, apre avwar ki nou dir, "Oh Allah, pardonn li, gagn pitie pou li. Oh Allah, donn li al-afiya. Oh Allah, so bann pese, anlev li ek so bann tras." Sa nou pe demann pou lapersonn. Me selman, get ki vinn apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou. Nou dir, "Wa akrim nuzulahu." Get depi kan? Depi ki etap? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pou onor sa dimoun la. Wa akrim. Akrim, karim vedir zenere. Karama, takrim, nou va dir nou fer takrim, se onor li. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Al-Isra, "Wa laqad karramna bani Adam." Nou finn onor zanfan Adam. Nou dir avek Allah, "Wa akrim nuzulahu." O Allah, kan bann la pe desann li dan so kabar, o Allah, onor li. Kan Allah pou onor enn dimoun kan li pe rant dan lemond barzakh, li pou donn li difikilte, li pou fer li resanti enn frayer. Pena tousala, frer. Donk, fodre, kouma nou dir, mo konpran ki pe al ariv li la. Be sa moman la, si mo pe angaz mwa avek konversasion de lavi de toulezour, dwa la pa pou profit mwa, frer. Kan pe desann li, mo'nn fek demann Allah kan ti pe fer namaz zanaza pou onor to ladesant. Fodre kan ou pe get li, ou ena konviksion ki Allah inn aksepte ou dwa, fodre ou trouv sa aksion la pe pran plas devan ou. Mo pa gagn letan viv sa, frer. Viv li ou. To ena pou koze, taler nou koze. Pou enn moman, konsantre lor sa aksion la. Li pou res dan latet, lerla, wi, non? Ou parol ki ou'nn demann Allah, li pou res dan leker, parski ki fer? Pou ena enn zour mwa ki pou desann, wi, non? Pou ena enn zour mwa ki pou desann, frer. Pou ena enn zour mwa ki pou desann. Be sa zour la, mo'nn prepare pou sak mayet ki mo'nn ale, mo'nn konsantre lor sa aksion la. Sa moman la, sak dezobeisans ki prezant devan mwa, mo mazinn sa moman kouma pou desann la. Mo al dezobeir la, la, oubien mo konsantre isi. Get kouma sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "كنت نهيتكم عن زيارة القبور فزوروها فإنها تذكر الآخرة." Mo ti pe anpes zot vizit kabaristan, vizit li, li pou fer zot mazinn axirat. Le bi prinsipal ki fer nou al vizit kabaristan, pa pou aroz fler, pa pou nou zis prepar kabar la, non. Nou bizin sort avek enn profi nou isi. Azordi nou al vizit kabaristan, nou fer salam lor zot tou, nou sorti, koze riye normal. Ditou mo pa'nn mazinn axirat. Ditou pa resi vinn dan mo latet ki pou ena enn zour ki mo pou rantre, me selman mo pou resorti, frer. Sa pa vinn ditou. E pourtan, larezon ki fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam vinn dir mwa, ale al vizite. Wi, to al get kabar to mama, to papa, to dres li bien, pa fer nanye. Me selman pou twa, pou twa, pou twa. Ki profi to'nn gagne? Pa gagn okenn profi. Pa gagn okenn profi, frer. وأكرم نزله, so ladesant, onor li. Answit, ووسع مدخله. Madkhal, دخل يدخل vedir rantre. Madkhal, se enn plas ki ou rantre, samem ki nou dir enn laport. Me selman, an zeneral, nou servi laport pou rantre. Me pa neseserman tou plas ki rantre apel laport. An zeneral, nou rant par laport. Me selman pa tou plas ki nou fer lantre apel li enn laport. Lexanp, se dan kabar. Nou ape fer nou lantre la, me kikenn kapav dir ena laport la. Donk nou dir li madkhal. Ki nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou sa dimoun la? ووسع, وسع. Elarzi. Elarzi sa plas ki li pe rantre la, o Allah. Vedir nou, kan nou get kabar la, nou trouv li zis 6 pie fonder par 4. Sa, nou, sa ki nou trouv avek nou lizie. Me selman nou krwayans, se kwa? Allah pou elarzi sa pou twa la, wi, non? Allah, parski nou fek fer sa dwa la pou twa la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, kan to fer dwa, ena lakonviksion ki Allah pou reponn twa. Ena sa konviksion la, frer. Pa fer dwa, se, anfin, si Allah aksepte, aksepte, pa fer sa. Ena sa konviksion la, wi, Allah inn aksepte. Be li pa'nn reponn twa, non, li pou reponn mwa apre. Si li pa'nn reponn mwa apre, dan axirat, li pou donn mwa. Si li pa'nn donn mwa apre, li pa'nn fer li vini apre, be li'nn protez mwa pou enn lemal la. Me et sir, Allah inn reponn nou selman. Mo'nn fer dwa, be Allah pa'nn reponn twa. Twa ki pe krwar Allah pa'nn reponn mwa. Kapav li'nn fini protez mwa la. Kapav li donn mwa apre. Kapav li'nn gard sa ki pli bon dan axirat alor. Me sa mo sir, kan ou'nn fer dwa, ser frer, zame Allah inn rezet ou dwa. Zame, zame, zame. Pa exist sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, إن الله حي. Allah li onte. يستحيي من عبده. Li onte kan so serviter, رفع يديه, lev so lame, vedir fer dwa, pou li retourn sa lame la, صفرا, pou li retourn sa lame la, li pa reponn dwa la. Allah onte pou fer sa. Aster ou'nn fer enn dwa, pa pou ou, pou sa frer, sa ser ki'nn mor la. Donk, ena sa konviksion la, frer. Viv sa konviksion la, kan ou get pe anter li. Ou dir, gagn trankilite dan ou leker. Allah pou ranz to kabar la. Ki fer? Be ou fek fer dwa la. Nou fek fer dwa pou twa la. Nou ena sa konviksion la. ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. Answit, nou dir, واغسله. O Allah. Ghasala vedir, sa mo donn ghusl. Lave. Reget sa la. Nou demann Allah pardon pou li depi le debi. So pitie. Me kifer pe bizin redir, sa fwa la pa pe dir pardone la, pe dir lave sa enn fwa la. Kifer pe bizin lave? Pe dir lav li bil ma'i wa thalji wal barad. Lav li avek delo, avek lanez, avek lagrel. Sa trwa kiksoz la, andeor, vedir pe montre nou bann kiksoz ki nou kapav pirifie nou lekor sa. Demin pena delo, ou servi lanez, ou servi lagrel, ou gagn drwa. Me non, atann, atann. Nou fek demann Allah dwa pou pardonn li. Nou fek demann Allah dwa pou gagn pitie pou li, pou donn li afia, pou tir tou. Me kifer pe bizin lave la? Kifer pe bizin lave? Ser frer, si nou get enn personn, fer kouma dir zordi, zordi la. Parmi bann karakteristik ki ena le zour de vandredi, se ki enn dimoun bizin fer ghusl. Mem so ghusl pa'nn kase, sirtou pou nou misie. Wi, non? Dimoun la fini fer ghusl, vinn Jouma, li dan masjid. Li mor dan masjid. Ok? Premie kiksoz ki pou bizin refer li, se kwa? Dir mwa zot. Abe, li pa fek mor ghusl. Li pa fek mor ghusl. Kifer ou bizin refer ghusl ar li? Kikenn ena dout, li vinn dan masjid, li pa'nn fer ghusl la? Mem li pa'nn resi fer ghusl vandredi, pou li vinn namaz, li oblize fer ghusl, wi, non? Li oblize fer ghusl. Me kifer kan li mor, pe bizin refer ghusl? Parski dan din Islam, lakey enn dimoun, nou koumans par fer li fer ghusl. Enn dimoun vini, li shahada la. Premie kiksoz ki li bizin fer taler, se kwa? Li bizin fer ghusl pou li fer namaz. Ou get sa prinsip la kouma reste, parski li pe al dan nouvo plas la, wi, non? Par ki akeyir li? Fer ghusl, to vini alor. Me ladan, deklik se kwa? Kisannla ki nou pe dir fer ghusl la aster? Allah. San okenn dout, pa Allah ki pou fer ghusl la. Kan nou dir, "O Allah, donn mwa," Allah donn mwa li, oubien li pou fer enn kikenn donn mwa lor later. Me selman kan Allah fer enn kiksoz, frer, li fer li a la perfeksion, wi, non? Tousala nou pe demann pou sa dimoun la. Ser frer, imazinn nou, nou medit, nou konsantre, nou fer li avek tout sinserite. Rezilta la se kwa? Ou zame li pou gagn li? Pa sa vre rezilta la. Vre rezilta la, demin, inshallah, kan nou, nou ale, pou ena ki pou vinn fer sa pou nou, lerla, wi, non? Ena vinn fer sa pou nou. Parski to ti enn dimoun, touletan to ti sinser, kan to fer dwa namaz zanaza pou lezot. Imazinn nou, enn sel frer fer sa dwa la sinser pou nou. Ki kalite nou axirat koumans bien, frer? Ki kalite nou axirat koumans bien? Se pou sa, kouma nou redir, mem ou pou tatonn, tatone, aprann dwa la, parski alafin nou pou fer zot resite, inshallah. Fodre kan ou pe debout namaz zanaza ninport kisannla, ou kone ki ou pe dir, avek tout sinserite.